Quand on parle de la nuit, beaucoup disent qu'elle est faite pour dormir. D'autres encore vous diront que la nuit, c'est un moment risqué où il faut éviter de s'aventurer hors de son gîte. Ils disent que c'est la nuit que les pires agresseurs se déploient. Et moi, j'ai souvent envie de dire, et tous ceux qui font des grandes réunions, qui planifient comment nous rendre rien, sous un ciel ancien, frappé de la bannière du renouveau, dites-moi, toutes ces rencontres qu'ils font de jour ne servent-elles pas autant à agresser, à spolier, à abuser, à prendre au petit peuple le peu qui lui reste après qu'ils aient pris le maximum et qu'ils se soient gavés jusqu'à l'indigestion? La nuit, moi, je l'aime. Je l'aime parce que c'est l'un des rares moments, surtout en campagne, parce qu'en ville, c'est différent, où on peut marcher sur cette route de terre, avancer un pied après un autre, sans être interrompu par qui que ce soit. La nuit, je l'aime, parce que la nuit, tu peux entendre des grillons siffler. Et la nuit, un petit son qu'on émet au loin retentit et couvre tout le village de sa mélodie. J'aime la nuit, parce que la nuit, je suis en harmonie avec moi-même. Et puis le soleil qui est allé se reposer dans son gîte laisse place à de la fraîcheur, de la vraie et de la pure. Oui, il y a forcément quelques petites bestioles qui voltigent, oui, mais ça rend le tableau encore plus magnifique. Et alors, souvent comme le poète, je cours après ces bestioles. Je me souviens que petit, nous courions après des lucioles la nuit. Le but était de les capturer, de les mettre dans des boîtes translucides pour profiter de leur lumière. C'est la nuit qu'il y avait cette créativité. C'est la nuit que nous devenions artistes. Parce que j'ai toujours dit que une vie sans artiste est une vie perdue. Une vie sans artiste est une vie qui attriste. Une vie sans artiste est une vie bien triste. J'aime la nuit. La nuit, elle est magnifique. Oui, c'est vrai, on peut tomber sur un serpent peut-être, mais il n'y a que la nuit qu'on entend si clairement cette belle mélodie. Là, on est dans un solo. De quoi? D'insectes. Le gars s'est calmé. Il s'est arrêté là. Non, il reprend. Peut-être c'est pour donner le ton. Et puis il n'y a que la nuit que vous entendrez une belle chorale bucolique, naturelle et sauvage, qui s'enchaîne sans maître de cœur, sans que l'on ait à diriger quoi que ce soit. Tout naturellement, la chorale se met en place. Elle prend corps et la musique est magnifique. J'aime la nuit. En fait, c'est la nuit que j'écris le plus. J'aime aussi lire la nuit parce que la nuit, quand on lit, on est mieux en présence des auteurs. Parce que j'ai toujours dit qu'il y a toujours un peu de l'esprit de l'auteur, ou alors il y a entièrement de son esprit là-dedans, dans les livres qu'on lit. Et à ce moment-là, quand on est seul la nuit, et que le vacarme de la journée s'est un peu rétréci, eh bien, on peut sentir la présence des ondes, des vibrations, des énergies. J'aime la nuit. J'avais juste envie de vous dire que j'aime la nuit. J'aime marcher la nuit. Et j'aime aussi parfois, quand c'est les vacances, marcher surtout pour admirer ces genoux, ces demoiselles qui se sont donné rendez-vous sous un palmier ou sous un manguier et qui se racontent des histoires dont ils n'écriront peut-être pas une seule page. La nuit, elle est belle, elle est magnifique. Bonne nuit.